Дахьара, Суфар, ХӀувай хьалха шаьш шина хиллачу балха дӀахӀоттавайти ахь соьга? Со гӀалин гӀуллакхаш листа хӀоттийчхьана, хьалха санна юучуьнца дерг листа, и тептарш дешарца лара ца во со. Нагахь ахь бакъо лахь, ас тахана ба кечбина белхаш бовзуьйтур бара хьуна. Ас хьо гӀалин гӀуллакхаш листа хӀоттийна, хьо гӀали чохь долчу хӀуманна са ца гаттархьама. Хьуна тӀехь ма дац уьш билгалдахар. Со хьоьх тешаш ма ву. Со хьуна ма моьтту хир вац те бохуш, лелаш-м вара со. Хьо иштта волуш ма ву. Хьо воцург кхиниг хӀоттийна хир вацара ас оцу метте. Къонахчо шен ненан коьрта тӀе яхка юьллур ма яц, цунна коьртамеш ийзор яц аьлла тешам болчо бен. Юзарсиф гӀали чуьра чӀагӀонаш луьстуш ву, и вайна тешам болу меттиг ю. Ма тамашийна хӀума ду хӀара. Сийлахь йолу Зулайха, нахана юккъера цхьа сий деш, хестош яцара. Къаьсттина нах болчохь, наха ларам бийр болчохь. Нагахь Зулайха хьоьх иштта цецъяьлла елахь, цхьа а шеко ма яц хьуна, сан гӀали чохь мел верг хьоьх цецваьлла хиларна. Шеко яц. Юзарсиф массо а белхалошна, чухӀиттинчарна дукха везаш хиларх. Со мила вара аша иштта хеставан? Нагахь ас цхьаъ динехь а, и ас дан дезаш дерг бен дац. Нагахь Путифара бакъо елча, сайн белхан метте дӀагӀур вара со. Ахь пурба деха оьшуш дац, дӀаваха, чу ван. Хьайна луъучу хенахь виса, дӀаваха йиш йолуш ву-кх хьо. Доккха баркалла ду хьуна. ХӀумма ам ца хилла. Юзарсиф жима волчу хенахь соьца чӀогӀа ийна кӀеда вара. Ткъа хӀинца соьга хьажар лечкъош ву и. Суна хетарехь, Юзарсиф хьоьх дӀахьийзаш ву, хьоьх ларвалахьара. И бер ма дац хӀинца. Хазачу зударийн яххьаш гуш хилча, гӀиллакх-гӀуллакх галдолуш ду аьлла ма хета цунна. Суна-м цо лелош долчу хӀуманаш со сийсаз еш санна хета. Зулайхин хазачу шина бӀаьрго ша Ӏехорна кхоьруш хила мега иза. Шега и шен хьаьжчий. Массо а хӀума забарехь доккху ахь. Со-м забар еш вац. Хазачу бӀаьргех ларлуш хила веза. Зулайхас Юзарсиф къайлаха цхьаъ лелочух тера хета суна. Суна хаа а ца хууш, хӀун ду те и цара лелош дерг? Буьйса тӀееана, со чӀогӀа кӀадъелла ю. Суна наб ян лаьа. Цхьа а со йолчче чу ма веллаш. Хьайн наб е ахь, сан эла. Со кхузахь Ӏийр ю хьуна. Суна хьашт яц хьо кхузахь. ДӀаяха мегар ду хьуна. Везан Дела, со а, сан дегӀ а хьоьца ларло-кх. Везан Дела, хьайн халкъалахь вочарна каратасе ма виталахь со. Зулам деш болчу нехан мекарлонна кӀел тасе ма виталахь со. Ӏалашвелахь со. Везан Дела, нагахь ахь сан ницкъ кхачийтинехь цхьаъ ала я дайта, иза оцу нехан дегнашца со везийта дела дара-кх. Везан Дела, ас доьху хьоьга, бӀаьрга нигӀар тухучу заманна со сайх тешна ма виталахь. Везан Дела, оцу ирчу хӀуманна буйна вахарх со хьоьца ларло. Ахь со гӀо доцуш, накъост воцуш ма виталахь. ХӀай, Ӏовдал хӀума! Хьо хӀун лууш ю соьгара, я мукъана а? Со Ӏад хӀунда ца юьту ахь? Бехк ма биллахь, Саила, къинтӀера ялахь суна. Цхьа хӀума дара сан. Хьуна гирий? Ас хьоьга ала ца элира, и вай Делой сийлаллех теша вац аьлла. Ас и дуьхьал ву ца аьллера хьоьга. Лераме Путифар а, Алхмав а ма вара кхуза кхайкха везаш. И ша ма-дарра дӀагайта. Хьо ларлолахь цунах лаьцна суна кхерам болу хӀума аларх нахана хьалха. Ас сайн куьйга юьйр ма ю хьо. Суна Юзарсиф дийна веза. Сан гӀуллакх дац цунна динарх и тешачух. Хьо кхеттий? Саила, со цо хьуна цхьа питана дарна ма кхоьру. Мисран Делох хьан тешар дӀадаккхарна ма кхоьру со. Хьан гӀуллакх данне дац цуьнца. Ас бохург дан дезаш ю хьо. Хьо суна декхар хилар диц ма де. Нагахь хьо айхьа бохучунна тӀера ца ялахь, ас хӀун дийр ду тӀаккха хуур ду хьуна. Мегар, мегар ду. Суна Юзарсифах лаьцна хӀумма а ца хезна, я ган а ца гина ганне а, Саила. Хьо сох теша мегар ду хьуна. Ас хьан къайле ларйийр ю хьуна. ХӀокху Ӏовдалчу зудчо цхьа хӀума ала мегар дарий? Юзарсифс диннарг хӀунда ца до ахь? Килс делой болчу хӀунда ца йоьду хьо? Воккхачу Амоне хӀунда ца кхойкху хьо, хьайн гӀуллакх цуьнга чекхдаккха аьлла? Декъала хила, сан йоккха эла. Хьо буьйсанна лаа еаний? Со лолалла дан еана. ХӀай, воккха Амун! Ас дукха совгӀаташ дийр дара хьуна, ахь суна гӀо дича Юзарсифан тӀехь толам баккха. Хьо воцург сан кхин Дела вацара, гӀо дехьа суна. Суна и дукха ма веза. И сан долахь ву. Ас цунах деши ахча делла. Суна гӀо дехьа, и кӀант айса бохучун муьтӀахь хилийта. Ва Амун! ХӀун ду хилларг, сан эла, хан яьллачу хенахь? Амун наб еш ву. Вайна мегаш ма дац хан яьллачу хенахь и меттахъхьийва. Ас чӀагӀо йо хьуна, ахь сан гӀуллакх кхочушдар доьхуш, ламаз дахь, хьоьца а, Амун-Делаца а комаьрша хир ю аьлла. Цу гӀуллакхна хьо Ӏуьйранна яа мегар ма дара. Ас хӀара хӀуьппалг сайца дӀахьо хьуна. Буьйсанна цунах дагаяьлла, дехар лаьа суна. Суна-м ца хаьа, Амуна суна гӀо хӀунда ца до. Оцу килсан делошх цхьаъ ма яра со. Сан эла, Амун-Делера гӀо дацахьара, хӀокху сийлаллехь а, дозаллехь а, эттонехь а ниӀмат Ӏовшуш хир яцара хьо. Мисран зударшлахь хьо езйинарг и Амун ма ву. ГӀали чохь мел волчунна тӀехь куьйгалла дар делла цо хьуна. Ма хӀийцахьа и харц хабарш. ХӀун сийлалла, хӀун олалла дуьйцу ахь? Ас эцна волчу оцу сан лайна со мел лахара хета. Со цхьа тишделла кӀади долуш санна, соьга схьа ма ца хьожу и. Шахьрахь гӀали чохь куьйгалла дар долуш ду сан. Ас цуьнга доьхуш дерг и жуьгтийн кӀант сайна муьтӀахь вар бен дац. Ма тамашийна хӀума ду хӀара. Хьо иштта заьӀап хилар гучу хӀунда доккху ахь? Хьо хӀокху гӀалин эла ма ю. Юзарсиф хьан долахь хьан лай ма ву. Элин бакъо ю шен лайшна тӀехь, шен луъург дан а, шен луъучу уьш хьовзо а. Хьайн олаллех пайда хӀунда ца оьцу ахь? Цуьнга еза а, кӀеда-мерза хила а бохучул. Хьо бакъ луьйш ю. Суна оьшуш дац сайн лайш со езаш хилар. Суна и ву везарг. И сан долахь а ву, цхьа а шеко йоцуш. Ас бохучунна и дуьхьал вала ваьхьар а вац. Ва воккха Амун! Оцу жуьгтийн кӀантана тӀекхача гӀо дехьа суна. Сан аьтту бей, и сан караваийтахь, ас хьан килсан комаьршо йийр ю дуккха а совгӀаташ дарца, даьхни даларца. ХӀара шен гуттар хаза кечйийр ю ахь. Хьо яьлча хоуьйтур ду ахь соьга. Ситане! Ситане! Сан кӀант воьлхуш новкъарло ца йо хьуна? ХӀан-хӀа. Со кхузахула дехьа йолуш кисийна аз хезира суна. ХӀун хилла цунна? И велха хӀунда воьлхуш ву? Хууш яц суна. Ас яа хӀума яийна цунна. ТӀера бедарш хийцина. ХӀетте а воьлхучуьра соцуш вац. Тамашийна хӀума дара и дан. Масийтта де хьалха Юзарсиф вара кхузахула тӀехволуш. Цо коьртах куьг хьаькхча дӀасецира хӀара. Юзарсифан хьакхавалар чӀогӀа кӀеда ду. Цо муьлхха а цамгар дӀайоккхур ю. Буьйсанна юкъехь хьо кхузахь хӀун деш ю, сан эла? Кисийна сан наб ца кхеташ ю-кх со. Юзарсиф со йолчу ван везаш ву. И чоьхьа ма ваьллинехь, ворхӀе неӀ дӀачӀогӀур ю ахь. Берриге зударий, божарий кхузара дӀабохур бу ахь. Эла Зулайхас ша йолчу кхойкху хьоьга. Хьо хӀинца дӀагӀо, со хьуна тӀекхуьур ву хьуна. ТӀаккха со хьо схьаваре хьоьжуш Ӏийр ю хьуна, ворхӀ неӀ йолчу меттехь. Везан Дела, со со ма виталахь, хьо воцург накъост вац сан. Сацахь, сан кӀант, вай, вухаверзахь. Вухаверзахь, сан хьомениг. ХӀун хилла, Сатине? Кисин иштта велха хӀунда воьлхуш ву? И воьлхучуьра соцуш вац. Ахь шен куьг хьакха лууш ву те и? И саца хӀунда ца соцу? И ца сацар бахьана кхин цхьа къайлаха долчу хӀуманна ду. И ша могуш ву хьуна. Делахь а вайна хуьлуш долчу вочу хӀуманна сингаттаме ву-кх и. Вайна вон болх хуьлуш бу тӀаккха. Цундела ца соцуш ву сан кӀант Кисин воьлхучуьра. Ас хьуна гайтина хилла йолу и чоь оцу чу милла-милла а ца вуссу хьуна. Ур-атталла Зулайхана а, Путифарна а баьхкина болчу хьешех. Цу чу кхачархьама хӀокху неӀарех терра ворхӀ неӀ хадо а еза хьуна. Царна тӀе а оьхкина дукха деза догӀанаш ду, уьш дӀатоьхна хила а деза. Оцу ворхӀе неӀара догӀанаш эла Зулайха йолчохь ду, кхин цхьаьнгахь а дац уьш. Эла Зулайхас дӀачӀагӀбоху уьш. Декъала хила, эла Зулайха. Хьуна хаьа, хьо сан лайшха лай вуй. И ахь ма-бохху ду. Иштта хаьа хьуна, лайшна тӀехь дуй даима муьтӀахь хилар шен эла омаршна. Со хьалха ахь бохучунна дуьхьал ваьллий цкъа а? Тахана хьо ас бохучунна муьтӀахь хила везаш ву. СхьаӀала, со ахь бохучунна муьтӀахь ву. Со тахана хьо бахьана долуш кечъелла, Юзарсиф. АллахӀ Дела, со хьоьца ларло. Хьо хӀун лууш ю соьгара, хӀай зуда? Ямартлой! Ас хьоьга ахь бохучунна муьтӀахь хир ву аьлла, амма ас ахь бохург дийр дац, ямарт хуьлуш. Хьуна хӀун лаьа соьгара, лаа мукъане а. Хьайн дегӀ дала лаьа суна ахь. Хьан хӀусамдас со дика тӀелаьцна лелийна хӀокху масийтта шарахь, дика сий дина нахалахь. ХӀинца соьга цунна ямарт хила бохуш ю хьо. Ас цкъа а безам кӀеда-мерза хилар кхоийна ма дац хьуна. Со хьуна, эла Потифарна декхарийлахь ву. Амма шаьшшиъ суна дика хилар ямартлонца деха боху ахь. Хьо суна декхар ву. Хьо соьца дика хила везаш ву. Хьо лай хиларна, ас бохург дан дезаш ву. Шушшиъ соьца дика хилар, и Делера комаьршалла ю. Со оцу Далла декхар ву шушинчул дукха. Со дукха сийсаз хилла хьо сайна ваккхархьама. Со юхаер яц, сайн луург хиллалц. Со стигланчкахь пайхамарех ву аьлла вазийна ву, Дала ларвойла со латта букъа тӀехь Ӏеса хиллачарех вазварх. Цхьанна хуур ма дацара хьо а, со а доцчунна. Муха ца хаьа, волуш волчу, вайга хьоьжуш волчунна? Делой Дела волчун оьгӀазлонах кхоьруш ву хьо. Суна а хета цунах эхь. И-м дукха атта хӀума ду. Хьо соьга хьежар ца деза суна, бехк ма биллахь, воккха Амун. Вайшимма латор долу къа гур дац цунна. Со-м сайн Делах кхоьруш вай, хезаш а, гуш а волчу. Оцу хӀуьппалгех кхерар иза-м Ӏовдалалла, сонталла ю. Хьо суна Ӏовдал, сонта ю бохуш ву? Хьо саннарш бӀеннашкахь сайн кога дӀахьакхалур ма бу соьга. Хьо-м беданаш цӀанбан мегар волуш ваций? ТӀаккха а воккха Амун муьтӀахь хилар Ӏовдалалла ю ала гӀерта хьо? Со хьоьга омарш деш ю. Хьо ас бохург дан дезаш ву. Ахь и ца дахь, ас хьо волччохь лаьттах воллуьйтур ву хьо. Ахь бохург ас массо а хӀума а дийр ду хьуна, АллахӀ Далла Ӏеса хила ца баьхчахьана, кхин хӀумма а дийр дац. Хьо цхьа жимма Ӏама ца йича ер яц нисъяр хьама. Ӏазап чӀогӀа хир ду шен луучуьнга хьаверзина, Дала хьарам дина хӀума деш волчун. Ай Делан пайхамар, хӀара цхьаъ хилла волчу АллахӀ Делера хаам бу хьуна. Цо хьо ша цхьаъ вуьтур вац боху цкъа а. Цунна тохар а, Ӏамор а Ӏад диталахь, цо хьуна тӀе харцо кхуллур йолуш ю хьуна. Цо эр ду хьуна: Юсуп шега нуьцкъала хьуна ямартло яйтина аьлла, ша дуьхьал яьллашехь. Оцу шайтӀан лаамах хьайн дегӀ хьалхадаккхалахь, неӀарш йолчу вадалахь. Ай Делан пайхамар, хӀара цхьаъ хилла волчу АллахӀ Делера хаам бу хьуна. Ай Делан пайхамар, хӀара цхьаъ хилла волчу АллахӀ Делера хаам бу хьуна. Хьуна вада меттиг яц. Хьо ас бохург дан дезаш ву. Цхьа хӀума дуй ма хаьара суна хӀоккхехь лелаш, хӀинца суна и хӀун ду хаа лаьа. Со ладугӀуш ву. Цхьаъ мукъана дистхила. Бала бу вайгахь. ХӀара ду-кх вай динчу дикан баркалла. Хьан хӀусамнана цунна муха езна гуш вуй хьо? ХӀун бекхам бийр бу аьлла хета хьуна хьан хӀусамнана вон болх лиъна, хьан хӀусамнана езаелчун? Я чуволла веза и, я лазош долу таӀзар дан деза цунна. Зулайха яра и ша йолчу а кхайкхина суна тӀегӀоьртинарг. Суна гира и шен эла йолчу воьдуш, цунна тӀегӀерташ. Ларамениг, суна хаьа, ас свай цӀена ву аларх бакъ хетар дац. Хьайн хӀусамненан юьхь ларйийр ю ахь нахана хьалха. Эла Зулайхан дуьхьал тешалла дан ваьхьар волуш цхьа а вац. Цуьнан сийлаллин оьгӀазаллех кхерина, цо ша верна кхерина. ХӀокхул йоккха оьгӀазло хир яц хьуна цкъа а. Со хӀун ду, мила ду хьожур ву хьуна. Ши жинах бехке муьлха ду хьожур ву. Со бехке вац аьлла, хьуна гайта теш вац сан, я суна декхар вац цхьа а суна харц тешалла дала. Со цӀена ву. ТӀаккха хьо ву бехке. Хьуна таӀзар дан деза. Суна ямарт хила аьлла кхел йо ахь, цхьа а теш воцуш, амма бакъдерг ас бохург ду хьуна. И ма яра и, со ша йолчу а кхайкхина суна тӀегӀоьртинарг. Сан цхьа АллахӀ Дела воцург теш вац хьуна. Хьо ву и Зулайха йолчу ваханарг. Калима-ман гина хьо. Массарна а хууш ма ду эла Зулайха бехке хилар, амма и дийца ваьхьар волуш цхьа а вац. Хьайн теш схьавалаве, хьо цӀена хилар тӀехь цуьнга тешалла дайта. АллахӀ Дала гуш ву со хӀинца кху сохьтехь. Суна тӀехь харцо кхоьллиний хаьа цунна. Цо со цхьаъ витарал боккха бала бац. Оцу лайно бохург ахь бакъдийр ду аьлла ца хета суна. Нагахь хьо цӀена хилар хьоьга гучудаккхалуш ца хилча, ас хьан са даккхарна мало йийр яц. Сийлахь верг, суна юзарсив гира хьуна, гӀали чухула дӀавоьдуш. Эццахьан меттехь, жима кисийнаца ловзуш Ӏийра хьуна. ХӀинца хьуна доьлхуш хезаш долу и бер ду хьуна иза. Цул тӀаьхьа оцу ворхӀ неӀархула дехьаваьлла, уьш дӀачӀегӀира цо. Со суо йолччохь яра, дӀайижа кечам беш. ТӀаккха со дӀахьаьжира, сайн коьрта тӀе хӀоьттина Ӏаш верг мила ву те аьлла. Цо мохь хьаькхира. Юха ведира иза. Куьйгалхо Рудамон схьакхайкха кхуза. Юзарсифана кхузахь таӀзар дан деза. Вай, йитахьа со! Сан теш ву хьуна. Стенгахь ву и? Мила ву хьан теш? Схьакхайкха и кхуза сиха. Мегар ду. Ас теш схьакхойкхур ву сайна гӀоьнна. Цунна со ца вевза, я эла Зулайха ца евза, шена мостагӀа хила. Я тешалла деш волчунна дика болх бан, я дов кхийдош волчунна дуьхьалвала кхетам болуш вац и. Кхин тӀе, и Зулайхин тайпанах ву. Цо дийр долу тешалла Зулайхина пайдехьа хир ду аьлла мегар ду. И мила ву ала соьга. Оха хьайн чӀир эцна хьалха схьавола цуьнга. Сан теш и хӀинца шуна доьлхуш хезаш долу бер ду. Хьо соьх кхаьрдаш вац? Айхьа суна динчу дикан дуьхьа доьху ас хьоьга. И бер схьадало цхьаъ вахийтахь, суна тешалла дан. Декхаш долчу беро хӀун тешалла дийр ду? И хуьлийла ма дац. ХӀумма дац, схьавалаве ахь и кхуза. Декъал хила лараме Путифар. ХӀара сан дейишин йоӀ Сатине ю. И цуьнан бер ду. Ала цаьршинга хьайна тешалла де. Кисин, бакъдерг дийцахь, цхьаъ волчу АллахӀ Дала хьайна хаийтинарг схьадийцахь. Кисин, бакъдерг дуьйцуш тоьшалла дехьа. Цхьаъ хилла волчу АллахӀ Делан омран муьтӀахь а хилла, цуьнан дешнаш олу ас. Нагахь цуьнан коч хьалхара ятӀина елахь, и бакъ ю, хӀара харц ву. Нагахь цуьнан коч тӀехьашхула ятӀина елахь, и харц ю, хӀара бакълуьйчарах ву. Хьомениг, и муха эли ахь? Хьо дукха бӀаьрхиш Ӏенош, дукха йоьлхуш, со Ӏехо гӀерташ яра. Ма бакъ хилла и шу мекарло инзаре йоккха хилар. Ас хьайна биллинчу бехкан суна къинтӀера валалахь. Суна а, сан хӀусамнанна а къинтӀера вала. Хьо дийна мел ву хӀара къайладаккхалахь. Шайна хезнарг аша цхьаьнге дийцахь, мегар дац шуна. Нагахь аша и цхьаьнга дийцахь, Ӏазап чӀогӀа хир ду шуна. ДӀадуьло! ХӀун хилла? ХӀун хилла, Саил? Декхаш долчу беро. Кисин, Сатинан кӀант. Дистхила. Массарна хьалха юьхьӀаьржа хӀоттий со. Декхаш долу бер дист муха хуьлу? И хилам хили. Ой, ой, и дист муха хилла? Со яц и хууш. Юзарсиф дийхира цуьнга. ТӀаккха и вистхилира. Цул инзаре дерг. И бер цхьаъ хилла волчу АллахӀ Далла муьтӀахь хуьлуш дистхилира. И билггал бозбунчалла ду. Нагахь ахь бохург бакъ делахь, и бозбунчалла бен хуьлийла дац. Цо гӀали чохь болчарна бозбунчалла дина ца Ӏаш, берашна цхьаьна бозбунчалла лелийна. Цхьа а ваьхьар вац суна дуьхьал тоьшалла дан, и декхаш хилла бер доцург. И бозбунчалла ду хьуна. Юзарсил бозбунча ву, цунна таӀзар дан деза. Тоьар ду, Калимама. ХӀара неӀарш догӀанаш тоьхна яцара? И вада муха ведда? Цунах цхьа а тешар вац. ХӀара неӀарш ерриге къевлина йоллушехь, царах хьакха ца луш вахара иза. Шаьш яьллера уьш. Ас хьоьга и бозбунча ву ца элира? И бозбунча вац. И жима волуш дуьйна ас кхиийна. Суна и бозбунча воций хаьа. ТӀаккха хӀара неӀарш? И бер? Ва нах, ва мила ву те Юзарсиф? Ситана. ХӀун боху ахь, сийлахь верг? ХӀара вист муха хилла? Со хӀинца тешаш вац цунах. Хьо хӀун деш ю кхузахь? Хьо гӀали чу хӀун бахьана долуш еана? Зулайхан тӀекхача еанера со Манфисера. И хир дуй хууш яцара со. И ган еанера. Хьо хьайн ненан вешин йоӀ Зулайха йолчу еана боху ахь? И-м хӀумма дацара. Доккха баркалла хьуна, хьан кӀантана. Шу ши ца хиллехь, Зулайхин мекарлонах Ӏеха а велла, оцу къонахчун цӀийх сайн ши куьг бехдора-кх ас. Со суо ю-кх хӀокхунна вистхила муха хиъна ца хууш. И Зулайха гина ялара хьуна. Ялх бутт боллушехь дистхилла-кх иза. Суна хаза ма хезна и дистхуьлуш. Вай хӀун дийр ду и массанхьа дӀасадаржахь? Даима цунна тӀаьхьаяьлла езаш яра боху. Со гӀали чохь яра, и мел чӀогӀа юьӀаш хӀоьттинера. Сайн шина бӀаьргана гира суна и. Ловзаргара дӀа ма яхара и. Ас и къонах Юзарсев стенгахь ву аьлла хаьттинчу хенахь, цунна и къонах веза бохуш, массо а матто дуьйцуш дара. Цхьана а къонахчунна дагадогӀур дацара, и иштта гур йолушехь, Ӏехалур ю аьлла. Шен цхьана лайна хьалха охьаматтаьхьина иза-м. Амонан хӀусамнана, оцу Мисран килсан делойн Дела волчун хӀусамнана ю. Оцу шен лайна хьалха охьатаьӀна и, жа дажо жаӀу хилла лаьттина волчу. И доккха эхь ду. Алхмао дӀахаийта деза вай и хилларг. Зулайха, Путифар тешабехь дацара оцу хир долчу вочу хӀуманна. Бакъ ду. Зулайхан дозалла, Путифар, цаьршинна дарж, цаьршимма динчу хӀуманна закъалтехь лаьтташ ду. Ас шуьга со вита ца аьллера, дӀавала кхузара!